Wénten 31 diri pengungsi saking Kubu Karangasem jenek ring genah kos ring wewidangan Kukuh Tabanan. Ipun ngangkenin sampun sawatara kalih wuku ngungsi metu raris rasa waneh ring kayunipuné. Mangda nénten waneh ring genah pengungsian, pengungsi saking Kubu Karangasem sané ngungsi ring Désa Kutuh Tabanan ngawigunayang galahipun ngwantu keluarganipuné makarya. Ngawit madunungan utawi ngungsi, rombongan puniki nganggén genah kos. Sakadi sané kabaosang Ketut Suartawan, ipun nyarengang keluargaipuné mangda jenek ring genah kosipuné, santukan wénten sané sampun wreda saha wénten kantun alit. Ketut Suartawan ngangkenin, salami puniki anggannyané sampun ngamolihang wantuan saking makudang-kudang relawan wiadin pamréntah irika. Pengungsi salami puniki taler makta ajeng-ajengan sané kabakta saking paumahanipun mangda prasida nagingin pabuat sarahina. Baru sih sedikit, cuman sedikit. Belum tahu ke depannya juga nggak tahu kan. Baru dari relawan juga udah ada sedikit-sedikit. Nah, sekarang kan terhitung hampir 2 minggu mungkin udah di sini ya. Iya. Apa namanya, logistiknya masih berkecukupan nggak? Untuk sekarang, ya, bilang cukup ya, karena saya bawa dari rumah juga kan. Artinya dari pribadi juga ya? Iya, dari bawa dari pribadi karena di rumah punya bawa sini. Untuk sekarang cukup, tapi ke depannya ya nggak tahu kan, soalnya panjang. Mangda nénten waneh ring pengungsian, krama Kubu Karangasem puniki ngwantu makarya kerajinan sané malakar saking taru. Desak Aryani, Bali.